Waduh, lihat teman-teman. Wih, ada truk oleng warna biru teman-teman. Wah, truk oleng warna biru besar sekali nih bos. Wow, ada stikernya di sini. Di atasnya juga ada nih bos. Wah, stiker bagus senggol dong. Wah, ini lihat nih bos. Truk yang kedua nih bos. Wih, warna merah bos. Dengan stiker di atasnya. Di sini juga ada nih bos. ACM CO75. Wih, mulus sekali truk olengnya nih bos. Senggol dong. Wow. Yang truk yang nomor 3 nih bos, warna orange nih bos. Wih, keren sekali nih bos. Wah, ada banyak stikernya di sini. Di baknya juga ada stiker nih bos. Wih, banyak roda 6 nih bos. Senggol dong. Di depannya ada bola warna dan banyak hewan nih bos. Widih, hewan apa saja nih bos? Waduh, senggol dong. Lihat nih bos. Ada T-Rex nih bos. T-Rex super besar nih bos. T-Rex jantan warna orange. Wih, senggol dong. Kita angkut ya bos. Widih, di sini ada T-Rex betina bos. Rupanya dia itu pacaran sama T-Rex jantan nih bos. Warnanya oranye juga. Wah, serem nih bos. Senggol dong. Waduh, lihat nih bos. Di sini ada dino warna hijau campur biru campur ungu. Wah, keren nih bos warnanya. Senggol dong. Yuk kita angkut saja ke truk oleng nih bos. Waduh, lihat nih bos. Di sini ada macan perahu harimau nih bos. Wah, warna coklat, panjang sekali dan besar nih bos. Senggol dong. Kita angkut di sini saja ya bos ya. Wih, waduh, lihat nih bos. Ada harimau. Ini singa nih bos ya. Lupa saya. Ini singa nih bos. Wih, warna kuning. Wah, ini bos keren nih. Senggol dong. Kita taruh dengan harimau ya bos. Wih, lihat nih bos. Ini ada harimau. Gajah bos. Salah. Lihat nih bos. Wah, besar sekali ya. Keren. Kita angkut ke truk oleng. Senggol dong. Wih, lihat nih bos. Ada dino warna kuning di punggungnya. Ada apa nih bos? Seperti kaktus nih bos. Wah, sakit sekali kalau ini ketancap nih bos ya. Wah, dino warna kuning, matanya merah, seram sekali. Senggol dong. Kita angkut di truk warna orange ya bos ya. Widih, lihat nih bos. Ada beruang warna coklat. Wah, enak ya kalau jadi beruang, punya uang terus ya bos. Senggol dong. Wih, lihat nih bos. Ada semut besar nih bos. Widih. Menyeramkan sekali, kayak mau makan saya nih bos. Wah, ayo kita angkut saja ke truk oleng. Wah, senggol dong. Lihat nih bos. Di sini ada hewan zebra. Ya, hewan warna putih strip dengan warna hitam. Wah, keren. Kayak tai cicak ya bos ya. Senggol dong. Kita angkut saja nih bos. Wih, ini tinggal bola warna nih bos. Ayo kita angkut juga bos. Dan tebak warnanya kalau tahu nih bos. Oke nih bos. Ini ada bola warna merah nih bos. Senggol dong. Kita angkut ya bos ya. Wih, di sini ada bola warna kuning. Senggol dong. Waduh, ada bola warna biru nih bos. Senggol dong. Wah, ini bos. Ini bola warna ungu. Senggol dong. Yang terakhir nih bos, bola warna hijau. Senggol dong bos. Kita angkut semuanya teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Lihat bosku semuanya.
Wih, banyak sekali mainan yang kita temukan hari ini. Saatnya kita pulang dan tidur malam dengan tidur yang sangat cantik ya bos ya. Widih, kayak si love nih bos. Wah, oke bos, jangan lupa ya like and subscribe ya bos ya di channel Zona Mainan Anak Desa Senggol dong bos. Oke, kita tidur malam bos.